Piamano kigimana ndo mwanchu muligire bigata seni kiandizi TV mambie bono na gusugiri ande onsi asogene tokoboku watimero biri yito na kwene kinga konyara ko bago sinwa anene umoroberio obwansu bwe sabata matera bere atatu iganyare ko baga kurwa sembe o magayo gotwara ensemelia devotion yinyara ko baga kole tuano morisia Dominic Bosire kenande kioro kareria ngana twasoire ase entunda inde osase semende tukale ko bato kuligeria amagerie lesson yechuma eye naki ose okuganiko nyasaye gukale na nara ibo iganyale ko baga utwariganiria intu abanyene tunyare ko bato komanya kuru asoko boko kwane wokorio umurisia onchong mwanjo mategererio ndisi TV na okwaniru bwakire byaiga ubiyabwa nyasaye boto isana siritukiria rero piamono sana Elder Dominic Bosire tokwanie omwanjwa umurigereria happy Sabbath na karibu imeyo moroberio piamono sana tokwaliganiria sinchire bene ase olegaria sinka yago chinga kibune chikiaragire nse ya mubotambe manyanga amagire lesson ya chakire ekanye gago tarasa kuchia se kanisa na nyara ko wese mina kwemanya mange ayo kero kenda nyare ko bakwe wali bagari nene ase echuma eye enki mato taracha ko mulisi njunga koranche tobeke asamanga amako monene usabe nyasaye tata na nda semambie tuachira sekuru kyo mavira tu kwerera lingambia mona asiri bakagwato iri gusanga lingana liao twakwariganire buno morokio maneno basigati yaito otobotegererio naende oboikeranu ringaniri tokonye gwetera siritiria Kristo somotorio ito amen biemono kegima na umwanchu muri karibu sana twaligire tukatia bali narege gota happy Sabbath watching live from Tasia Shem Kiaka ndobate Prince Habata gota happy Sabbath kuru account ya 0045 Anton Machogu choices have consequences great inspiration ngagete iyanyara kwa bago segeta ensemelia devotion to wate mambia bona niko ndani kuru Saudi Arabia agonga Rosemary Olina karibu sana Daktari Henry Ochoki kuru wachisa mchetibo city kisi county wate wana wali miyomorobelio katia bande Abel Cliff no ale na bago getru disabure Zabron Zaro Okoza Michelle Kerubo Omwaturi Vincent katia bange kweranera tole geringa chinsa mochino gose osanga kweno amona intungoro kyoko wetera se enjira Facebook ndizi TV News Digital apo igogwetera ase ensemo area ya YouTube ndizi TV News karibu sana namba isimino erega guri boliriago liraberi ngencho gosoko sanga kwa onekerengeri kyo kirabe kingencho asamagiri mambie ye bono na rega gukuru kwilaicha kuru chinsemo agotera ngorare gusaba igaiga erengo kubikira toro gotero kwikira twikire ase entunda area anene yokwene kinga tonyere ko baletera amatera mone chikwaye chitu good morning happy Sabbath echuma ne ya gatatu gose lesson ya gatatu ya echuma eye anena se kwota ya agatatu ya omako yogwechiri mirongo ebere na itatu twakwanete sementanga twakwanete semmo ya kabire semmo ya gatatu litukoria era balisi bane igotokole ko batokuligireria anene ekerenge kenene kenyate ko bage ko gubolito ase lesson ngima kegere twaligirete ase lesson maiga ali osikuri nonye ka bali maiga yabwate chinsemo angisoto yala ko tabangate cosmic message anene bono no twasoire osetegere to bekemeri ase ekerenge kenene ke lesson yekoteye amalaika osama malaika ali atatu na ujumbe gose ujumbe ile nyata ko baga gutwara koirera gukia sense no toka ko batokoligeria everlasting gospel anene enjiri elia kare enjiri akoleta gosemeria abange twale gotebo murisinga egetabu kia okomano egetabu kia revelation matini gukibwate bintu murisi bigukumi umuntu gagutubore getabu gurigere lyotanga na bense guchikobaiga mysteries amangana makongwe bikona korinde getabu kia revelation osokomano kobaiga ngebwato gosemeria gekogera gikari gukora enjiri anene yebukwengi good morning happy Sabbath karibu sana ntegetengariganie omorisia onjonge linda nyare koba gago tukwanera amangana introduction na kiga asensemo entangani yelesoni chumeye omwanjwa mategererio ndisi TV engana ya itenene gukwana nga enchiri ya kare na kare na mangana ita manene ya kurwa sigetabu yokumanuka 14 ikubungo kia gatana limegoteba nga Delio nkaro morai kundu kuiruka gatigati ya mare nera ni gabwate enchiri ya kare na kare
ari koraneria bari bonse bamenyete ase obosi bwensi gochia ase kere egesaku eamate emenwa n'abantu Abantu. iga enchiri ya kare na kare iga ekorarigwa ase chinguru chinene nere ekogendera ase kere egesaku buna Kenya yaito na egesaku na nebwate chiamate abagusie neamate abagere neamate gokogenda ense engima kera abanto mbaroba emenwa ao bakoruka chiamate yamanya gukwana chiluga chiri chigokwana chiaruka buna bono tobwate egesongo togotwara ekegiriki egeswahili ebinde bikorokwa emenwa Yes. n'abantu bakerenge encho n'amang'ana akoira n'enchiri okoburia okone n'enchiri ninki enchiri n'amang'ana amaya abwata amang'ana akobwatia namba eyemo igoro y'okoibori kwa Yesu Kristo igoro y'ogokina kwaye n'okomenya kwaye igoro y'obokoreri bwaye ogoku kwaye ase omusaraba n'okobuka Luka 2:5-3 yokorora abarisia bare korisia ching'ondi botuko omaraika Nyasaye okobaorokera okobatega ng'ati moiroka nabareteire amang'ana amaya rera ase omochio Daudi oiboirwe omokonyi monyora omwana oboirie ebitamba obekire ase orutuba igo ng'a Yesu Kristo iboretwe igakorokwa enchiri egetabu kia Yohana ndigiateba ng'a ase omochakano ndiarenge ring'ana riarenge amana Nyasaye ne ring'ana riarenge Nyasaye Nyasaye ring'ana are kobata are kende are gotoka taiyo kende kiki are gotongeka nero otongete yamanya goikige ekabungo gia 14 na 15 kero kintaete tosome tumanye koirana ase egetabu keri giokomanuka iegoteba ase ekabungo kia 10 nering'ana rikaba omobere Luka goseire ngae gitabu kia Yohana egetabu kia Yohana eyemo 14 na 15 nering'ana rikaba omobere 15 ebiblia goteba ehe na rero ryo ring'ana rigakoreka koba omobere Ehe. akamenya ase egati yaito ehe tukarora obonene bwaye obonene buna bw'omwana omomaima O Nyasaye. orure ase tata oikire nobuya nekene oichire nobuya nekene elesine yeite ekero tugokwana ekero abanto bakorigere okorora botambe togotenga mwaturi ase obuya ase obuya gwetera ase enchera yokwegena ebitabo nabaye beso nebinde biakwana abantu bakorigere egetabu giokomanuka bara ng'ande ngegokwana igoro yobuya lakini yatenga oichire nobuya nering'ana erigakoreka rikaba omobere aiga ichire nobuya igo enchiri namang'ana amaigoro ya Yesu Kristo ichire nobuya okomanuka eye iga eyeme ekebungo kia egia 5 egia 6 somo igo negokwana gitabu giokomanuka eyemo ekebungo kia egia 6 negia egia 5 negia 6 ebiblia goteba iga aha na korwa ase Yesu Kristo oyo ore kirori omwegenwa omoiborwa bwe ritang'ani oyo begete korwa ase abakure omogambi bw'abaruoti bense asare ere oyo twanjete nagotoboria korwa ase ebibe biaito n'amanyi ngaye ase ogotokwera ngwasome kia kyakire egia 4 giakane gegoteba iga inche Yohana egia 4 omanye gocha egia 5 okomanuka eyemo okomanuka eyemo inche Yohana ngobarikera nde inwe abanto b'echikanisa 52 chia Asia obuya bobe ase more n'omorembe bikorwa asare ere oyoreo na oyorengeo n'oyorache kobao na korwa ase emiaka 5 ebere ere bosio ase emeika 5 na ebere ere bosio bw'ekero kiaye kiobonene na korwa ase Yesu Kristo oyore kirori omwegenwa omoiboro bwe ritang'ani oyo begetwe korwa asa abakure omogambi bw'abaroti bense asare ere oyo twanjete nagatoboria korwa ase bibe biaito namanyinga aye ase ogotokwera bono omosomo oyo Nyasaye ekero akorikera amang'ana agochia chikanisa 2 egento egetang'ani akora ababekera ng'a obuya n'omorembe bibe ase more bikorwa ase omonene oito Yesu Kristo
naye kero okorigereria okumanuka ekera gotiga ogochaka ng'a okumanuka kwa Yesu Kristo Yes. aetu na tata Nyasaye nere aka omaraika oye atumire abasumba baye akamusumba akera abamaraika oye nere akairera Yohana amanye gutumira abantu bari ase chikanisa chiri sana ibere ige getabu eke kebwata amang'ana akorukuya obuya bwa Nyasaye bokoretwo gotũrĩka ase abantu bonse n'obuya obogocha gwetera ase enchiri ere igoro ya okoiborwa okomenya Yes. ogokora Yes. ogokwa n'okoboka kwa maneno Kwa maneno itu yesu Yesu Kristo kristo mbia muna sana muri sinto kinonye igo gwakurire ensemo yeritang'ani eleson yekare goteba ng'a negetabu ekigikumana kinyarete koba gigoichorwa amo na ogosemere timaete omorisi Dominic on board taete goteba ng'a Yes. iga ase enchera ende omwancho omorigereria taete goteba ng'a eke togochi korigereria rero nigo gegokuna amang'ana are atato buya na amang'ana aya atato nigo agopoint ase ekerenge ekemo ogocha kwa Yesu Kristo ogocha kwa Yesu Kristo koiborwa yes gokina muna mwanya bantu gokwa koboka kogenda igoro yes nande koirana kwaya ase egento kieke Ase ensi. yes Ekiogotoragera ng'a enchiri ninki eye togochi korigereria igo ng'a ase egetabu eke giokomanuka yes timaetio nyonde mwancho omorigereria otwarire ribaga riokorigereria ebitabu na ebi nakabioboire ekero narenge kobisoma Yes. ekero ndomoke lakini ekero nacha gotwara tubwate program ya ogosoma naende buna bono iga tobwate ekero kobisoma ebitabu ebi bisome obwate n'omoika buya yuiriria raisi ng'a noe noborandi bwaye bore ase ebitabu ebi nigo bobwate amang'ana agotokine buna abakristo ase okwegena gwaito aike mturia raisi ekero nkosoma egetabu eke giokomanuka ng'a naki egetabu bono naende ekiororo naende okwega okegokora gento ki gosoma ekero obwate that flow yes egetabu giokomanuka igo kebwate amang'ana agokwana igoro ya enchiri ya Yesu Kristo. yakare na In other words, Yesu Kristo okobukwanirwa ase chumeye okwegera gwaita nene enkora mbare tiare lakini yanene nigo kubikire emesingi ase ekebungo kerigia 14 ekebungo chapter 14 bagoteba Ekebungo gia Esther. ekebungo gia Esther baka 12 gatia iga kero tware ko bangantu abisoma goika nare ko bori tugisome egero mwancho omorigereria orora amang'ana aya ekogera nande nabo tutabe nto gesoma gyonsi guchigatima ekogera no kebwato kwigerwa elio nkarora amaraika aya atatu kera riraika ndia bwate gento kieke obotomwa obotomwa bwaye obotomwa obonki bware koraga Yesu Kristo ng'anchero omorisi angesome ase egetabu keria giokomanuka ikomenenye gochakera 6 mpaka 12 eriongarora omomalaika onde okoiruruka igoro gati oyo nigo arenge n'enchiri ya kare na kare okorariria abo bamenyete ase ense ase kere gesaku ne amate na omonwa n'abantu 7 yatebaiga ere agateba n'eriogi rinene moiroke Nyasaye na komotogia ekiagera ensa yaye yokogambia yaikire musasime ere oyo tongete igoro nense n'enyancha n'echinsoko chia machi oinere omomalaika omotang'ani ase ekefungo kia gatano gatatu omomalaika onde oyo kabere akamotunyana agateba Babeli omochioria omonene ogure oyo onyonsirie abantu bebisaku byonsi edivai endamwamu y'obotomani bwaye n'omomalaika onde oyo gatatu akabatunyana agateba n'eriogi rinene omonto karasasime eng'iti eria na omogwekano oye nakobekwa ekemanyererio ase obosi bwaye igoro gose ase okoboko kwaye ere nanywe edivai endamwamu ya Nyasaye yarosigwe etasang'aniri kende ase egekombe kiendamwamu yaye naende nachandwe n'omorero na ekebiriti ase amasio amalaika amachenu na ase obosio bw'emanwa y'eng'ondi. Amen. Igo
omaigeri waitu no abekire oboroso bwae korwa ase gento gieke Yes. ase ebibunge inki eke gekorariwa n'enchiri ya kare na Nakare. n'enchiri ya kare na kare igo ng'a omwanchi omorigereria Yes. nimaete ng'a toise kokwanera deeply ase ebibunge ebi twakorire lesson lakini awanti togenda motwe Yes. torigereri gochi motu ng'a buna bono ntobwate ng'a enchiri ya kare na kare Yes. togatwara amang'ana ota ng'a egetabu geichire obugio Nogosemeria. nogosemeria Yes. togatwara amang'ana ayia kwanera onsipi gochi ise koyarigereria ntobwate ng'a omogano bwa obuya ebinto buna ebi bionsi ise korigereria ng'a mogano ki oyo still it is pointing ekoraga gochi ase gento gieke ring'ana eri Nakekogera omorisia akero kendeldo chongore tone board twiranire turiguria semo entang'ani turikwanire tu ndeigoteba ng'a negetabu gose asobuya egetabu gichire amo nogosemeria nagekogera ise gosoma nonye ase egetabu gikumanuka eyemo isato ochakire eyemo gikira isato gaura lakini ataka turire ase ekefungu kia gatato egotanga nasesenirie ere oyo gosoma nabo bakoigwa amang'ana obobani obo na kubwata ayarikireo ekiagera engaki ng'ang'ere torigeria senseme yoka omorisia egetabu iki gikumanuka kubatikana n'omoriki lesson gakareka bagoteba nigo gichire amo nogosemeri kiko gose kora ase egetabu eke toranyara koba togosange mambia bona mono mwancho omorigereria nambe yemo ase egetabu eke egotwigeria amang'ana agochi gokorekana ase obwango yes na amang'ana agokorekana kristo kwarigania abanto baye abaire iguru buna ariete ira ng'a kogenda ndi kobaroseria ase naende kinde abaroseria ase ninchiche naende nche kobuya igataete gotwigeria ng'aki ngochanda ase obwango nche kobaira iguru mbarusi ase ense yebi emechando eminge eri nimochikomenya amana inche ase amatukonsi mobwate omorembe nobuya obonge igo nogosemeri kore okonene ng'a gaki aya konyanchandete nkurusi gunda asare ng'ai indiagocha ng'ambwango nakio nakebegeta ase chinsemo ibere ase amang'ana ayo ritang'ani egetabu eke giokomanuka nigo gegokwanera igoro ya Yesu Kristo na amang'ana aye agochia ase abanto baye na anene mono amang'ana aya nigo akonyora obokoreri yani in other words agokwanera igoro ya Yesu Kristo mang'ana kiari akoea abanto baye in other words nabwate message yes ring'ana ndirakoretera abanto baye negento kende giakabire nare korraga abu ase egetabu eke gionsi Kristo nigo akorokwa buna emano y'eng'ondo. If you try to look at it nigakorokwa emano y'eng'ondo omwana omwanya bantu when you try to look at bonekera okorigererera ondi ase egetabu eke ngikebwate ukebwate enchiri ya Yesu Kristo. In other words, who is the center of this book? Yesu Kristo monyene nero koraga ebina kiki muri siata banga nigo kibwata mang'ana yogocha kwa Yesu Kristo na agento kieke no gotori kwa mwanya bantu igo ninki Yesu Kristo nero ore the center in this book kero gukerigereria asobo ime mono komenta nayo muri sia origereria yeye mekungo kieki agatana na gatatu yagukwana ng'anche ninche alifa no omega nchomuchaka no moerio naende kerago teba nigaru muchaka no moerio omanya goteba gaiga oyo ori obono oyo orabo naende urachi gochigocha ige senjeri ninga is ever present na ari chingaki tari gonchoreria chingaki chionse kukurigereri gogotirimboka gochimate gagukwana bunara alifa no omega egetabu ekega naende kiamanya gukwana ng'a ase kanisa echi gagotumera amang'ana igakonya gotara ase chikanisa echi ime goeta
abasomba baya baktenenere n'eking'eneng'eni chisana ibere ng'ekero bagotara bakorandi ako babogoria ase amaboko aye ababegeto akonya gotara na baragwo nonya na ase emechandere nero ngoikora ase engaki omosombo nyasaye goika onye oboko ngoro obone nataete yesu obwata koboko iga bogoria omotambokia ekero amotambokirie omonto orio abanto bakorie bakang'a narama barato naye abantu babire naene naki yatokana erio omonto oyomo ori yesu omobogoria omotamboki korwa ase emechando buna riria Shadraka Meshaki na Abednego barutetwe ase rieta ria omorero ime agacha agasoa ime Danieli akarutwa ase engoro ya echisimba agacha agasoa ime akabatamboki korwa ase oboko ng'oboria abanto bakagete ng'a nabamura baria aye ninche Yesu Kristo roho igo bono ogosemeri toire ng'a nare rioka engaki yonsi emechando yao neyane obokong'u bwao nobwane eabobogoretie ase amaboko aye Yamana sana obokong'u bwago amo nobwane Kristo niga baimwegetie ase amaboko aye mambia bono sange kerengeri kiago amo na intugera tokare tokoba togokwanera anene enchiri ebwate ogosemeria nande yachiratera chitaimu morisia unyore ase chingaki chitomenyete abantu abange banyara koba kotuguta ogosemeria sobogimo bwabo bwakera rituko kubatekana kero kenene mechando na makunga ibakonyara koba gwetera twensi asobwa mtu kunyara koba togwetera rituka serinde kolende lesson ya chira chingaki chiwenete ngogosemeria ngororo anene ase getabu kweria gyokomano kanyuma tona arigereria ekefungo kerikyari gekenegia 14:6 morisia kale koba gegokwanera igoro the everlasting gospel anene twarigere nonya ase getabu keria kwa Korinto entangani korigeri 15 ndigetararige tubungo bire bitatu iga erito mayekwira na bono morisia Dominic Basire nyara kobo kubeka anene obosera ase kefungo kerigia gia 14 ikefungo kia 6 kyara koba igotanga omo malaika oyo kweruka igora sense egentabwa atene enchiri ya kare na kare getabu kia abakorinto yeritanga ni 15 ochakera yamegotanga bona abaminto ngo bainyoriande enchiri eyo nabaranderetie nero mwanyorete nase iyo nao moteneine nase iyo mwatoriwe onye mwabwatire mono amang'ana nabananderetie onye taibo rirario nigo mwegenete bosa ase kefungo kia gatatu nontegete ngorerororo naritang'ani nabarenderete amang'ana aya nanyorete incho omonyene ng'a Kristo nigo akwete ase eng'encho y'ebibe biaito buna amariko agoteba oyo Paulo kare kobaga kurikera abakorinto ukabata ng'enchiri enanyarete koba ingo baranderia mugendera ko mugote nasero onya bono timwegenete amang'ana arenga ase enchiri eye yeri bono igo mwegenete bosa omanya gokorera ensemeri nakiri itang'ani nabarenderete amang'ana aya nanyorete incho omonyene ing'a Kristo niga akwete ase eng'encho y'ebibe biaito buna amariko agoteba tosome ni kebungo gia Timotheo ya kabere yes eyemo 19 tabu gia Timotheo ya kabere eyemo 10 yani 9 eyemo kefungo gia kianda egoteba ng'a oyo totorete na agatorangeria ase okorangeria ogochenu tariere eng'encho yogokora gwaito korende koreng'ana nokorigia kwaye omonyene na obuya bwaye obuya obwo twaetwe ase Kristo Yesu korwa agokare obuya obo twabwetwe abukare tutaracha ase kebunge kegekogera kebunge ketware gokwanera kiamang'ana mutwe ekekiare gokwana igoro ng'a erio tiga ntwagesoma riri and I feel we repeat it egere nkwana amang'ana aratatu erio nkarora omumaraika onde okoiruruka igoro gati oyo nigo arenge n'enchiri ya kare na kare akararia abwo bamenyeta asense keregesaku na eamate na emenwa n'abantu bonse tindaete kuira noe kora omorisia nagekwanera at that point lakini eke ningikiare korariwa ase obweng'e bono tiga tukerete gekoretwo ata ekitabu eki giokomanuka gigukwana igoro ya Yesu Kristo amang'ana nara atatu egente getang'ani nkerie ng'a Kristo eng'encho ye ogocha kwaye gokwera ebibe biaito in other words egesongo bare goteba ng'aki Christ is dead
for our sin ngila kigende getanga nento gia kabere ngeri ngaki entire ndo molisio taragendera ga utokona enchiri mu malaika bwa ingere content ya senchiri ye egento keroro rigetangani no gocha kwa Yesu gukwera ebibe byaito yemana sana egento gia kabere okobuka kwaye kwa bonene umolisi ga after kure ale ko batabuka enchiri ninki enchiri gebwata three components bono mwanchu murigereria taetomanye enchiri ebwata jinsa moisatu ogocha kwa Yesu Kristo okwere bibe okobokiwa kwa Yesu Kristo kobwe bibe ne kia gatatu na kieke kia gatatu nkirige goteba ng'aki kia gatatu nkiringa ki is of present love and concern for us and returning back to save human beings koruase enseyebibe egento kia gatatu tikira igweka bia mwetengira igwete ngangera soka bia ogocha kwa Yesu Kristo bono nyuma abokira chire iguru okoira na kwaye koboria mwanya bantu bono na gusirie bibe kare na kare piemona sana inerenchi gango nkebeke asenje bono kebeko munina vera tokinda kebeka kigweka na ki musombonya sata etugo tuoro kiguru yenchiri ya kare na kare tukagwa sebibe nonye twari gutaka guche senya sai tu gucha abarumisa isana ikumgo kiya sita koikiki ikumi batebanga amangana tataga tokorekana nambe yemo tukababa nyabibi namba ibere tukababa bisabanya sai namba isa tontu bate chinguru tureirane rosomanene amangana ya tatu pono gocha kwa Yesu Kristo igagocha gwetera asubwancheni bwaye atwakanire kiria atwatanana no manene ebibi kegekogera Yesu agukwa atwakanire egia kabere kara atwakanire kiria atwae chinguru cyokomenya puna abana ba Nyasaye kara soma abarumisa eyemonge kumgukie gikomi na gatana ari mara 15 kabere kuika torigeringo na kia goteba amanya gotwa chinguru togendera gwike abarumirie yemo abarumiyemo isano cyakira 16 16 abarumiyemo 16 na 17 na kitingo yorora tingo korera enchi tingo yorora enchi obosoku ekiagerero no kubwa kwa Nyasaye gokore ntogo ogotoreka asonde bwensi oyorege ne litangani aso Muyahudi na ase omugiriki boigo ekiagera ime yaye oboronge bokorwa ase Nyasaye bwaorokiwe korwa okwegena goika okwegena bunerikire omonyene oboronge nabe moyo aso kwegena tinko yarenjiri ya Yesu Kristo bosuku geko ane chinguru cha Nyasaye ngomonto kaitebiro wetera senyere omonene yako mwa chinguru omokuba obo mwana wa Nyasaye omanya komo bachenu buri bokuru kuburonge asinge njo kwena kwaye bona akanya gukina kurwa bachenu obomo gochio bonde puneri kirenga omunyaburunge na amenye gwetera senjera yo kwegena meye getabu egyo komanuka na omone na gutworokereria ngana kiagocha amenye imeye itu atogo semeri woko menye buna abana baye isato ekemgukie kemeronge bere gukwananga igonte ne inde gesieri ngotura oyora igore ninso ime yaye ntori ya monere ntonywa monere no yora abwe puna nainche na abwete okobwoko matenero gotwa na atu aroboronge bwogo swasi oborutu bori na kuri omotori bwogima diamono sana James Moindi kuruchisemo chiara mashage tunwa SDA Church otabanga no agenda tokwa gotobwatia otanga ma addition the three angels message they are our identifying statement of faith they define who we are as people and describe our mission
to the world. Pia mono sana okomento kuya James Moindi kujinse mochirichira masha getunwa garia kwania abashiriki ba ensemo ya getunwa na boigo rigoma no yisaba skuruchiria chia aramasha na boigo na kio na kie kikie kogera bono kero kurigereria kero gwachira sa manganaya kaite nga ekero kwarigereria manganaya no mulisi ateba ikebono na kie kogera gegotoreta gwitira senjiri yeye inkibono no mo Kristo konyora. That is the question I think we are going to answer. Ina riri suwa tuko chikoiraneria asense me ko bwatinga ki bono after bono twanyorire gwetera asenjiri ye binte bitato konyora turi ebintu bono nkikirige konyora omo Kristo ekero kwa nyorire enseme ye enjiri ayabuno mo Kristo pia mono sana na riri bolto kwebulenga enjiri yanyande kwa bwekora ndi umaraiko chire nenjiri twarore enjiri enkiegwa tigwa torike gebwato bia naboigo ogosemeria komonya bantu asubugimo boito bwakira litukora gitu taraskoche umurisia elmori kibeleso natemete koererake igoro y'umugano yobuya the grace. A story of grace. Abange kero kende mbatebe nga ebikoro beito umurisia na byanyere ko bigo konya konyore asubikire asubya amine go asubu Kristo bwao ondego tebare nga onyentarenge kabisa umunyango ngomuntu umukonga kabisa iga anga kwegena kuane ngora ikagaika onyenta atamete korunga kabisa iga kaenda guchisiko iga ngararigire chinse chisiko na kyabantu bamenyete anga gotorika kuane ngora ikerase korigara kini umuriki bweleso niko kuana arenge na ki ngweteraki obuyobo bwa Nyasaye gosekere to kare ukona igiro ya omugano ya obuya bwa Nyasaye. The story of the grace na nagari molisi maybe dara collect on board dara kile kora seketabu keria kia a revelation ketabu yikomana ka 13 kefungo kia 8 tolorenga inki gose e biblia kare gotoa gekototebia emambia bono abantu bonsi abamenyete asense mbaye sasime otatiga abo amalieta abo ali kirase buku yobugima yemano yengondi oyo itetwe korwa omochakano ekero boroso bwense bwabegetwe bono ringanirie kebunge kege gukwanera nga ekero saitani airete nseye igabegete mwanya bantu bamosasime nekero mone naruo gosemeringa Kristo ngochara tukwirerinde na ndatuira ni asare saitani aganza gutumia chiserikali chienseye asasimu weterese chire amaruoti yenseye bono komanduke ye 13 egote egukwanere goye chiserikali chienseye chiteneneririe te chingiti chioro sana origerie kebungokeria koma chingiti chioro sana buna bone simba echui otebe rirugenyi yani edubu kosebea kere serikali asense nebwate asichibendera chiabo ingitiete nerito bugambi bwaye bone kere gukwanere ingiti ta ingiti ya rusane gukwanere nata wati digatote iyo mwanji omurigereri ngaki kero koigwa macha mange abuna abantu okorwa asa abantu ekero koigwa ingiti manyanga nomaga amagambi gosobo gambi bono ndayete kukibeka akeigo Daniel isana ibiri kumukemerongo ibiri na bitatu ego kwana Daniel isana ibiri yakwana ure yamagambi atenene chingiti someke mukemerongo ibiri na bitatu tabugia Daniel isana ibiri kumukemerongo ibiri na bitatu ego kwanera yori chingitinye kitenereta amaruotia ya manene ariko gambire nsukuru esengaki ya Babylon pakenga ki Yesu Kristo abujuja kinande kebwelkanire na se kero ko kora comparison na chapter 2 na ere bwata ya Daniel ase sana mjini ande chiabwelkani winga kichibwelkanire na magambia nei magambia so mi koni emanya go interpret yoka isina tatu komebere 23 yenda ngodi nengiti rinda ite gukwanira aya naro akwanetwe igoro yengitiria ya kane agateba oboruti bwa kane mbobe asense boroboni ngo borabe no
nogotwa tanekana korwa asa marutia ndonsi naya nara kwane tiguri no burwo engiti yakane yetene to burwo tipugakane burabo bwao bono gotabukirikia Daniel yatenga abantu bari mbasasi mingiti taingiti bagusasima no burwo tibura senseye saitani agotumia erinda asasi mgwetera asabana ne boburuti benseye aboka bata abantu boka batasasima mangana y'uburuti buri buraba beteri gokora mbari amarietabo ari kirase getabo kyaki kyobugima Emmanuel yengondi anyasa igaite twinse tarabe kuburuso asenjere ndenga nabaruja yago kikoba akarubo bugima bwa yense yetarabe kuburuso origererie Matayo 25 torigerika mukeke 34 ekoreta mangana ya naro burunge gochase Emmanuel yengondi itetwe Kristo kago jakoreta abantu baya akubaira senkerie iguru bari bago jagosoa so mwandu buburuti yago sanga soa so mwandu buburuti mwaro seretigwe ense yeta ekereko bikuburuso so mangoro etabukia Matayo 25 kemuke 34 Matayo 25:24 kitabu kia Mathayo 23:24 Marisi 34 25:34 merongibere na isana ikemuke 34 Biblia gotebaiga asomonu beke gusi elio moruoti natebie abare ensemo yokoboko kwa igukorio inchwe inwe amwasesenetiwe na tatone soa aso mwando buburuti mwaroseretigwe korwa ogotongwa wense igasenjire ndenga ukumanuka 13 egotwigeri ng'ekerense yekobekwa boroso Yesu kanyona kiriki na goje gutukwira naende nageta kia Matayo yatobekerabo aba ebese yemikubungo ikiyakane ego tworokerenero gusesedi gunyasa toete ense yetarabe kuburuso iki getabu gyokumanuka igyo gyogotoraniri guyobo bisubwa nyasaye bokoreto guturika sabantu bae none kerense yetaratungwa namangana maya Thank you. Bia mara ntegete morisi ase enseme toro kwanegoro yobuya bwa nyasaye totararuo egintu nkirintaete ntete gosamaraisiri ng'ana erio buya rirata ng'amang'ana omogano bwa obuya ntete togenda ase egetabu kia Abaefeso 2 kebungo kia 8 ntete gosamaraisia amang'ana aye omonto tabuga ng'a at the same time enchiri eye nki gekogera tokoewa obuya obo enchiri eye ebwate obuya obo nki bogochera Some yemi kibungo kia kana enda some ibere kibungo kia 8 negia gusoma abo mang'ana ina naki mwatori gwa sobia asenchira yo kwegena ayo twarwete asemore aitarwete asemora abanyene korende nekewa kia Nyasaye. This is a gift obuyobo bwo Nyasaye amang'ana yobuya amang'ana Yesu Kristo abwate gocha story na amang'ana agento kieke yobuya obuyobo ng'ogotoa Yesu Kristo tari ng'ani ntu twagerete tugakora gento kieke tukaboewa igotoko boebwa ase ng'encho agekoro morisi yobo bwenchiri ya Yesu Kristo ikorandigwa neregoto obuyobo nere enchiri bakifungu kia kene gera gosanga gosetari ase ogokora ontonde tacha gwetogia tugwetogi ng'ana ase eng'encho gwachiete kanisa mono nese ng'ana kegekogera okarikira ase gento kieke ebitabu biria nese eng'encho yobuya bwango some ye 14 ende kimungo kia 4 eyiyi y'Abaefeso mwaka fungu gia 4 Biblia tabanga buna atochorete asareri tang'ani ense tarabe kuboroso erinde tobe abachenu totari na komocha ase obosio bwaye igo ntware gwechora it is God okorete gento kieke that is why omurikia bete kin agatumekeriete rigoteba ng'aki omogano bwobuya ng'ayo chakirete noro oyo tokorigereri nore enchiri obuya obo nabo bwokogera Yesu Kristo agosukiwa
gocha gokora gento kieke gocha gotokwera gocha gotokboria una mwanya ba egento ngerekema abantu bagoika ba misuse ekefungo eki ng'aigo bono onye tagwachore tu togoswa igoro ogochora kwae igachorete bonsi lakini okoire ribaga ogoitabe ogokwanga tagukobitereri. That is why nyakwaba kini rero narete topic egoteba ng'a making choices ogochora who is making choices ninche nang'oe naye inche naye ntobwate ribaga riogokora ogochora ntoire ribaga naye ogochora ase okoba Ose kuanga ta ubia ya no sanga karangeli kiago to chabalisiga kabisa babere molero sanga karangeli kiago gwetera se namba esira se TV yago na bwigo na bwo tobwatia emase mo gwetera se mitandao yetu Facebook Ndizi TV News Digital emambi ya bona bwigo YouTube Ndizi TV News karibu sana wanyene nayo gwatundie TV yago ukumetinga mbali sikia bakigime bakale koerera eleso na igeta seningere kieke Ndizi TV someke meki kiarenge Petro yitangania ya 18 elda ngoso manda kigo ikirabona togene takoba tukurigireria na kwaneka tonyera ko batoko sanga amonaye emambia yabona tokale ko batoko kwanera igoro ya enjiri ya kare na kare iya nyara takoba gekorandiwa amana mareka kurigiretore umurai ko matangani insamo kia irete libaga a sokoleta enjiri kare kugera umurisi asensemo ya gatatu ko kwanere kare enjiri etwa kwana components enjiri ntwarigeria twatanere kare to gosemere in fact asobwa mayara gotabanga yarenge past present na future enchirende ige emoganeti okwegena waito kururi tanga ni boni igana bo igochinga kichigocha bono tomakuburi buri elimo into all the world koika ase ense yonse nage ko remambia bono tukuonera ense yonse nere yiyi Nesia Kenya India osingara ya enchiriye umurisi ne bwatekero kende enseme takirike nensema ende takirike karibu sana okwana nseme ya supu kabisa egentega tangani ato inyorenda ki buna bono United Nations ego kwana ngato bwate chinse chiri register chiri chimibere na 35 intubune kanisa bona so butumwo butwaire chinse chimibere na 10 nchitegarite emie ya mana 25 tutaraikira ne njire yatenga kochia se keregesaku asekere amate emenwa n'abantu dense ebwate ebisaku nations egatwara tribes na chichikorku chiamate egatwara emenwa aegokwana negatwara abantu igobone kero mone naguchika ringaneri origerie se gitabu kia Matayo 25 ngo gie ikomera kianda ngoteba ngaga kigenda mukore bisaku byonsi ko baborokiwa muko batisa serie talia tata nilio mwana nilio mwiko mocheno mbara byate aba to kora ko baboroke mukore ebisaku byonsi birenga biri na atwarigeria kubwatikana asebona igapunense eyaitere planet earth otubwate 235 nations ebisaku chimibere manongeto na isano lakini ebisa kwibimbu bwata abantu bakora ku tribes chiamate chinyinge nebwate menwego kwanwa emenge na ubuiko ense enchiri yigo chikogenda pia mono sana timayigo egente kanene nare commenta gaiga to the whole world ensingi that means singa kero umuntu nakore gento kieke na ikirwe that is why enchiri ye tokora ye tuare gosoma kurumayaga debwati mibaka nige goikira kero yomo na kige kogera tanga kera a tribe omonwa na kero umuntu na rori okweroka ngara tabwati gesa na rori okorokera umuntu igonga onde taiyo otaikirwe njiri etebwati ngase nari guchigochorike ige guchigoikera kera gento kieke kero umuntu igo enchiri ya Yesu Kristo twatabe kurosomwa sigitabu eke kia mae kia Bakorinto yarenga samangana itamanene ke mgogia sta kia 14 igo kiare gotabanga ki
erie nchiri nera ndiko kera segendo kieke kere gesaku na kera kendo ki kere amate kere omonwa n'abantu igot it is not igo nga ondete yogochi omaete tugwetera agaiga naro tari gochie kanisa lakini narigererie tibia onyora ringaneri nategereretie radio oigwa ringana gento kieke ringaneri at the end ringaneri ya moike ya muikere igo aso wenge kero umuntu akorire gento kieke oigure bono ogochora no kwaya biamora sana mambia bono nareke gukuru kunga cloud nyakez odanga I'm right there and tuned na ngere to ko sene wa imambia bono Bismarck mukua korotinse mu kyakisi ketembenubia ate bano are imeumuruberio amono manchio ye Sharon na omwano ye Eugene Vansi Keri kurarungai nonde imeya umurubiri bwanswe sabato anana makelesera ngata kumba ngoseniwa Rose Nyaboke Ariga watching live kurusirari boda na otore na inwe abarisia tigo muikomo chenu onyare kobago kobamo na inwe mambia bono Paul Simba Onchera mbwatetie buya Kurwa Muranga County Kandara Coast be blessed sana Amos Kamori kurwa ainga mukuru kwa njenga na otore amo na inobo tambe emioyo nareko korwa manka Geoffrey awatanga emioyo ye mboli korwa nyatieko nikontani kweli shemu kiaka amana bande tugatora agenda somo timokomo kegera tukwira no mwancho murigereri ngobo tole na kerokene toira na libolinga asebu kweye yegetabyo kumanuka abalisto kwanenga omumalaika mutangania gacha oyo kabera gacha oyo gatatagacha ine literally ase ubugimo butomenyete amalaika ya noare nande nimubwena tokobaga kwira enchiri eye ase bisaku ibi ase chinga kechi chomwelio ase getabu yokumanuka togendare gendera ko bagusanga mona incho kwenda turasomo timokake litomenya ko batokera malaika okomano keye mekoiraniri Nelio nkarora ubwatete chingenangeni ne chingenangeni chinaba tumu bali bom manene bwakuru kwa malaika omuntu otumirwe kokore emirimo Deli raikalia nyasaye ukoire chi ono aye no mwara malaika ole gose timanye tikolende kwera na tole twagenda somo timoko ikira tokore na balise njara ko tokosanga ya ansira mono Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora gika kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokere irie sabari entambe na kogochiretera goika gisiri na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants t-shirt Chisocks jabol tubwate mizigo ya Canada ni mizigo ende ya China different types utariri imi y'umucukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room namba yemo amuno namba 2 naboigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao nko advice storage customer chetu on which bill baguchaka na barogo especially abageni bali baguchochaka biashara kutomatole mizigo na yango chi Narok Kisumu Eldoret Migori Awendo tubwate customers from all those sides Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigi kakiange omurigereria bo television ya chinga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egete nikiyo nambeye mo GTV ya Ndizi TV nigo kirinkira guchasuri road show yoko nigeria riro bari gushi nigela yire nigo turai kasuri iyo tokoma nyigo rujemero birijeito
abarariye bandizi TV na boigumerane n'ababuatani baito bubunturya tutari kweba abanyangero baito iriyo twese musekigima kitarikiye 2025 Shumutinyukane umwakoyo nigo turachakiri kurwesemo ya nyokoe togindi marani miruka nyamire town kebirigo ikonge metamaywa gesima magombo kemera jugo daraja moja tukoriri kapito iranda boat yumuchukisi neri tukori kubwatia chitariki 2025 nigo turachakiri ime yumuchukisi esemo ya daraja mbili suneka menyinkwa itumbe ugembo magena Nyanguso, Nyacheki, Gesusu, Masimba, Keroka, Keumbu Nuwelioje, tukulimi yumu chubuzungo Esokie ama tukayabere Wemanye, wegokie Nagusangana Ndizi TV Ubuensu, Wumugusi Uhuru Superstores Limited abobali meyumuchukisi na bakohonia ebintu byonsi aseriguriyense nigo bono bagukwariania wuchesi chiduka cyabo Jokanyana mduto warwako Uhuru Superstores karibu nyumbani aba gusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Uhuru Superstores ense muyubwagachi nigo bakohonia amabati iron rods emisumari aina chonsi chisimiti chirangi chiwilbaro chisengenge MDF boards na chain links boigo mbabuate ebirogo bichi plastic chitangi chukubekira mache chibesin na water drums nkoni abare chimbusuro na moyo amasasi echiredio nechitochi ebitabo vyukurika nechikalamu mbabuate meito na marangeti na boigo nechikoshon chisabuni chiemete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chirocho nchiraroro asense muyibintu byogutumika jikoni mbabuate omochere esukari amaguta y'ichinyeni amajani y'echaye obusiye bwokoruga obusiye bw'amandazi baking powder amache yokonywa chijuice na boigo n'amabere ekero kwagulire omuzigo nigogo koberwa asigika y'ichinse 24 SDS yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshui mezigo na sokiri nere customer tete Uhuru Superstores karibu nyumbani karibu Uhuru Superstores niko kwenye customer care na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri tunawashukuru tena sana karibu nyumbani Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumuchukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited the people's choice Weekend yetagwa tumuru byurumba tari weekend abantu bonse piko batabinga generation na memo eshoemo kabisa esho ya rumba kitoko Yesu bakakata yena niye mashapate basalela bakakasete iyo kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange Sheba mwekero biwayo na manyomo na muzikio agano tukutura chipanda awa tuabina rumba okwe miziki yakala na kwe miziki yamebogi chisukuru Urumba, Chilingala, zilizopendwa tuwabugichi ohangla tuwabugie misiki yonse ya kare mono ye chinga kichilime sikibuneli yabo Franco Luambo Makiadi oine tumanyete mono orenge umusacha ase abali bachage tumusikirumba no tujitwamanya ko rugagu abantu buna babo tabule buna Kenya babo Daudi Kabaka emesikie menge myanso emesikie kelero ya rumba na kweli ngala na kweli pen
Yuspebyo kurukubulto sarumba. Umerana na babu mkongwe kere Jumamosi. Tuwezi kumocha kwa batemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi. Chinza nisa nebenenusu. Tukiria maberera tukina maberera. Kira lito. Rumba Imeyandizi TV. Jumamosi hii ya tarehe 15 Aprili, mtumishi wa Mungu Pastor Murobe Peter anawakaribisha kanisani Gospel Embassy Chapel kwenye ibada maalum. Wiki hii kwa kanisa letu kwa ulimwengu wa kiroho inajulikana kama The Harvest Week. Katika ibada hii, mtumishi wa Mungu atawapaka mafuta wenye magonjwa na mahitaji ya kila aina. Walio na magonjwa sugu, waliofungwa na minyororo ya ibilisi na mapepo, mnakaribishwa katika ibada hii ya aina yake. Tunaingia kwa wiki ya kubarikiwa. Kwa nguvu za Bwana, mtumishi wa Mungu atavunja na kuharibu laana zote za kiukoo zinazozuia na kuharibu baraka zako. Kuna aina mbili za mikono, kuna mikono iliyofungwa na pia kuna mikono iliyofunguliwa, yani mikono iliyolaaniwa na mikono iliyobarikiwa. Na watu wengi wamezaliwa na mikono iliyobarikiwa, lakini kafika mahali wakafungwa na ikalaaniwa. Ndio maana Mungu aliniruhusu kwamba Jumamosi hii ya tarehe 15 mwezi wa 4 kuanzia saa 3 asubuhi nikaiombee mikono ya watu, nikawapake mafuta ya upako na kuifungua mikono ile ili waweze kuingia kwenye baraka yao kamili. Nasikia sauti inasema kuna factory itaanza, kuna nyumba itajengwa, kuna biashara itaanza, kuna capital itapatikana in the name of Jesus. Basi ujumbe huu na uwafikie washiriki wote na pia wote wanaomtegemea Mungu kwa urejesho wa baraka zake. Tunataka biashara yako tena ifufuke upya. Tunataka uweze kuendelea mbele. Hakuna haja ufe moyo au ukwame kwenye maisha. Huku tuko na suluhu kamili. Kwa hiyo nakualika kanisani kwetu pale Gospel Embassy Kisii Town huko Egetacho. Na ukisikia ujumbe huu na habari hii, wafikishie na wengine, waambie ile siku ya tarehe 15 Jumamosi imefika. Ni siku ya kubarikiwa na nina uhakika kwamba baraka ya Mungu itashuka juu yako. Karibu na uwakaribisha na wengine. Kumbuka ni Jumamosi hii kanisani Gospel Embassy Chapel mjini Kisii. Njoo na upokee baraka zako. Hii baraka ninaongea ni yenu. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi omorobeli Obwansu bwe sabato imambia bono asamagire lesson tole no Morisia Dominic na bigo Morisia Onjonga kweneke ngatonyere ko bato ko yarigireria nene na ko yarera ali nyare ko bakwe guborito ase lesson yechumeye lesson egotogo semere mwanchu murigirie kero kende asobugima bwao bwagosugumirwe ikere kono rochenga nigusumte gioka emambia bono bagatangeta yaramukirie eta yaramukirie nogosemeria kurwa sigetabu gioko manuka ikare ko bagi gukwanera ogosemeria gwetera ase enjiri ya malaika yanyarete ko bakoleta aso bwiko bwestemete wose enjiri ya gwikire yanyare ko bego kogosemeria nageko gara tukuburani emambia bono muri singe enjiri yetwatebere ngikere bisaku ikere ense ikere menwa nabantu bonse inego ikeraga ngatogoteba mpara bia bagose bakunyara ko bakuira enjiri eye nageko era libori litogerere ko batugosanga na tutaragiria ebibungo biri bitatu ni maito Morisia bataka funguro batense mu kwera gali na nchina ko ndarigire kurase gitabu giyo gokora kwa batumwa eyemo ekefungo kiae gia gatano na gatatu ikale gukwana nga korende na monyore chinguru ekero moiko mochenu obacheire na inwe na mobe birori bane ase Yerusalem na ase chinsemo chionsi chebo Yahudi na Samaria na goika chinsinyo chiense. Karibu Morisia. Aisebate baiguriye kiumbe kyo bokoreri kebwato bwabato banene no banbu gitabu ya Daniel. Yes. Biblia Nyasaye atete nga Daniel sheki gitabu iki goikenga kiyo mwaelio naenda akoro kindi nga kiyo mwaelia ari guchigucha
ekera abantu bare gosoma iguru y'ingaki y'omwaerio bagaikira ng'a amatuka yare obobani bwe egetabu ya deni isana isato kegokwana iguru y'amatuko chiri bwibere ne chimisatu are gochigoiko mwaka bwerufwe ya machimisana isato ne 44 bakakagera na riesa gucha lakini ere yachagetia amatuko y'omwaerio ekaraika abantu bari bari kwigera banyota acheti baganza kurigari kinkikia bakanyana amatuko y'omwaerio aika yes ngaki abantu bari sensenge mabiyari gatinga yesongo chale bakanyora ngatacheti abange bagakwe mioyo bagachikokora ibintu byabo ekiombe kigagie kanisa y'Abadventista gigachaka n'abantu baringe ange 50 ari America bagosoma buye gitabu y'okumano bakanyora ngo omonene yatagete enchiri ikere keregesaku emenwa n'abantu baganza gosoma Biblia buya na nibo ng'akio omonene uganite tokore naki kege kiombe kerigereti egetabu y'okumanuka 14 kamwe kegiasita goikege 12 ng'a nere emirimo emenene Nyasaye aire kiumbeke ekara yacha kiumbeke chagete 1844 neki kigukwana natenge ekero abantu bataikanga baikiranga omonene tajeti diria 1844 bagachaka gosoma Biblia buya na kumanya ng'aingi kiaba kigachaka kiumbege ke abantu baringa nge 50 kurua saka umbaka gasinini bachagete kurua America bachire mpake kiumbeke kiagariri kiaikiriri chinse chimibere na 10 nensengi mebwate chinse chimibere na 35 na gekurukwa a mission movement no egentoba ekiumbeke bwate ngeringa toikere nsengima nenchiri ya kare na kare abantu abekero bachagete omumissionary omutangani otometuo chibongeresa orukorukwa John Andrews yarenge 1874 omugako konyora igarengo omonto bwigerete Biblia buya igamayita mangana yo guturika buya lakini naindi egatuka ng'omongi noyo osirire igabwata abana abake ekera gutuma agenda bongeresa akanachikire ng'ani ndubugima bwane nyire enchiri ejege ekoro mona none nguchari bwangu bono gukurigeria mang'ana aya Nyasaye atete goikirania kumano ese gitabu kia Mathayo 24:14 somango ng'akio monene agokwana naenda ategete amang'ana yaikirania somango Mathayo 24 ekibungo kia ye 14 aha Biblia nchenwe gotabaiga nainde amang'ana aya amaya yoboroti narandigwe asense yonsi koba kirori ase bisaku byonsi elio mwario ochiche amen bono nekiumbe keiga Nyasaye okeiru butumwa igo bokogenda kerense akaro kurigeri chikanse chige Kristo orige no ni history yetu ya Kenya ekera abantu bachiete mbaigete bakaraga bananga kanisa giti egenderera asigete deyende egenda ariatsigete deyende egendera ariasigete nabo kora anyora chikanisa chindi chibwate bo korende kiumbe kebwate ibirengererie ase amang'ana ya gutuka sukumaniko 14 kengo kiege gatana ari mugoika 12 ng'a goike injiri yike asekerege saku asekere menwa asekere amati n'abantu erinde goikero abako yeitaba omane naba ukubwa bamenyi buna abana baye abagoja kuikurwa senzi mbie mana kigimanda mondo chingana baikare one of the condition ikare twasoma kura sigitabu ikikia Mathayo muri garotanga goika enchiri nyara ko bagikorandibwa ikerekero muntu erinde okwirana kwaye konyara ko bugwikira naenda keyunga puna kirori kirori eminatinga ekinankere mutwi Daniel bune kobeka lakini abagote gotone na babe kirori nga amang'ana na arandetiwe ogaita bagosokanga mbali bayayitabire 10:11 Liberation kibwate nanda mang'ana yimurisia gokwana inchiri ni yekorana ndo isagosoma 28 kebungukeria kia Mathayo na kero kinkia bwate mang'ana lakini korasoma that verse akomano kai 10 na mo egotanga elio agantebia neko wenrete
obane naende igoro asa abantu nebisaku naimenwa n'abaruoti abange. Igo tetigeti noe n'abaruoti ng'a nonye n'oyore in power natakete anyore gento kieki enchiri it is not obotumwa obo nigo bwatometwe eri borandiwe asekera omonto nagekora Mathayo 28 riri yesacha akogenda igoro 28 verse 19 mang'ana aya naro no akwanire ng'a nchiri ebono teriga obotumwa obo mborigo chikoba igo obotumwa obo ngwasoma ekebungo kia Acts lakini Mathayo kero kingaite ng'a ntoragasoma Acts ntwagasoma nkiakwata mang'ana aye yogoteba ng'a enchiri eye nerandiwe chia sento kieke ebisaku bionse at the same time tosome egetabu 28 ekebungo gia 19 gegoteba iga gakigenda mokore ebisaku bionsi koba borokiwa mukobatisa asirieta ria tata nerio mwana nerio moiko mochenu umorisi asikefunge kitungo borerie rinde tunyara ko tokwera ne gatanga gakigenda gagete twese kwera ne gakigenda oyungo yo kale nga gakigenda nabutaranyara ko batogoikirani na intweli bori ria kubonera ki mparabiaba ase missionary nenga kiyesa ko enda igora ko basorora ngabono genda mokore gento kieki anekere enchiri yegosume ego chaka gukora gento gieka akoyesumeka sogo iko bwense bari bayenyorire bono ngo bachika kare nga bono genda mokore manto bonsi ko bagendo gieka moko babatisa elio baonchoke bancherane n'enchire nakyo ko botumo twaratanga ekiombe kia bokoreri ebiombe ebiombe buna bona ase kanisa itongia chagete nga itokurusia bokoreri obo it is what Yesu Christus megetere bweka ase gendo gieka asense igona buo kogendera bogenderete gokorwa goikomoere na kiekogera ng'a ekanisa engima igebonete kubwata namo gwetera ase omoikomo chenu eri goikirania enchiri ya sense yonse Piemono kigima ila Jona Moseti kurobo ngonto nyali bali masaba na ali meyo murubiri mone familia esarange Dibora Morana Emmanuel agotebangwa nilio mulisio nchonga koranga umulisia oagwa kwani bwe mambia bono na itabira maigago na regega okorokwa ng'aminga James kurwa getare lio ndicho happy Sabbath day nintwe aba Adventista na intwe aba Adventista twairwe goikirania enchiri ase ense yonsi nkwanelie abalisia bo ande banteberi ngambye mono asemeremo emiya baokora mulisia rabatabanga na ntwa Adventista twairwe nekene nga twairwe ensemo goseri bagari kunyara kabario ko irenchirie nekene twairwe takigekogera tukurukwa kanisa ra Masario ase getabu kia ukomanuka no tubwate tukurukwa ng'a ekanisa ereng'aki entigari which church is this ekero kobwate the history na ndobwati obobani biya that is why togoikera ase obotema ng'a intu na ba Adventista and that is why utari konyora ng'a intu nturi ko bafoko mona ase amang'ana politics yensi tokoigwa aba 70 day mono ko baigwa ase oborandia nanga kienchiria okora gento kieki ugosuka mutwe ngo soatore twa condemn some acts lakini anene mono obutumwa bwito borase okoire enchirie that is why murikyo yo mare gukwana gaiga the entire church acting as one pleading in perfect union is to be a living active missionary agents moved and controlled by the Holy Spirit. Mangana iyo oyasome igagotoka mangana arikire na Helen G. White the review and Harad mangana igetabu ekyo you will just get that is just a quotation Piemono sana narigaiga okorokwa akorokwa ngoyo Paulo Nchera agotebano atobwatete imeya umurubirio emambia ya bono liboria yakuburia abarisinganiriringa nenchiri ya kare na kare yagotogo semere nenyarikane nga nonye twanyare ko batukorandigwa mbaroro bado taranyara ko batugutwara go semerio ko ime asenchiri ekaranya sarangeria abantu igo bari byombe bibire bigocha mbaro barigirite guturika kwabo gutuka ase Kristo Yesu naende mbaro baruche banyoerie tarigiya naende paso ase kiombe kireke nene neratebe nari
nona ase ekanisa eri ya abayahudi nabo barenge ebiombe bibere na kere ekanisa chire ase obosibwa ense tobwate abana bomonene na abana bori omobe nagekora Yesu atete ngatiga bionsi bikine amo goika omoeri bwerigesa bono bunoroche nonye torenga kiendi tobwate ebiomba ao biobokoreri ase ebiombe bikereke monke bwate abana ba Nyasaye nekene kebwate abana bori omobe ko ekiombe ketwateba nga mission movement igo kiarwe focus okurigereria enchiri eikekera gesaku eikerekere gesaku emenwa eamate n'abantu tomo eri bworogendo rwitu ebiombe bigochigotigara ase ense mbibere abasasi mebekene abasasi meboborimo nagieko gerekero twachaka ase getabu kia okoiranirira isane emeke bungo kiegiakane Musa agatebi ng'a agakwanera abantu ba Israeli otenga igwa omwanene Nyasaye noyomo musasime Nyasaye oyoro yomo erieta bari gutumia ase omonuri obo bwikeberania erieta rikuruku ng'a Shema na intwe enchiri yagateba ng'a nerio nkaro maraika ondukuruka gatigati ya mare gochiase obwate enchiri ya kare na kare nere gotenga musike Nyasaye mobonene oyo otongete iguru nense ne chinsoko chia machi asense ntobwate rero gusasima gwechingenjo ao abande bali bagusasima chiombe bande basasima ki lakini bonsi mbatete korangirwa bachichi ase Nyasaye omotungi iguru nense oyo otongete iguru nense chinyanja ne chinsoko chia machi naenda akerwa obugima bwaye agatokwira atuguri atobugima obo atokubwoko babana baye nere emirimo yaite emenene tokoira ase ensengima and that is when that comment ekero okoigwa entaite gobekera omwanchi omorigereria asobo obuya amanye meaning ya mang'ana aya ekero okoigwa ng'a abamaraika erionkarora abamaraika batatu rieta obumaraika amang'ana atumigete ase egetabu kia okomanuka agare symbolic aba nabatomwa ase abamaraika nabo bare abatomwa ba Yesu Kristo igo tari omumaraika ogocha konyora okorandia chikanisa gose abatomwa babekirwe abarandia babekirwe ororo bagotoma na barabu they are taking ering'ana eri nario eri bakorete gento kieke babwate bakoira ase gento kieke lakini ndibwate ebitambokero aokogenderera goika omoeri okore gento kieke naki kigekogera okoigwa omotang'ani oyo kabere oyo gatatu so amang'ana aya ande koigwa ng'a chimbeo all those things bibwate their meanings ebienga kekere into birigereria so Beni mokuwa korwa kwa Central SDA Church agotaba happy Sabbath mambia bono korengana ne getabu kirikia babese yemo inye igegotaba niko twanyarete ko batogochorwa ositoko yori bagakorwa omochakano ine inki enseme yegotokonya buna intwe abakristo asobugimo boito bakera lituko twakwana regero getabu kirikia ababeso egente getang'ani keri naki tomanye ng'a omoroberi bwogotoka bigogotoleka igorenga ase enkoro ya Nyasaye noone ekeri ibi bitaraso ase ensi namba ibere obochenu bori bwogotoria aboroseti akabokora ime ya Yesu Kristo tagani tabwati okogania ntabwate ng'a tokore ebibi ekero twakora ebio naende nategete gotoiraniria obochenu obo bono buna tokomachora agotokobwa twamenya buna abana ba Nyasaye obogima obochenu nakigogera ogokora ogochora Bimona sana Jared Maga agoteba no ari imeya umorobere mambia bono awera kuboriri ayekorwa sigetabu kiri kia Mathayo 28 andine agoteba ng'a igone nyare kanenga nase ng'encho ring'ana ritaraikera abantu bonsi nakio Kristo atarachereria kabere Morisia ntwateba and I don't want to go ndete koiraneria sobo imamono ndete goteba ng'a ebisaku bionsi eneri swali nande ntwabori nkuru weekend ande ntwari kwana ng'aki ebisaku bionsi ni chinse chonsi yanyorere enchiri yaya
mbare batigarite batarakora gento kieki bataraikirwo tiga turacha Kenya no togotega ng'enchiri yaikire notice ni gora abantu bari banyorire enchiri baranyora igo Kenya ase tobwate obosibe lakini there are those countries no morisi atewa chi twaiki chitigarite ang'e chinse 70 na echi chitarakorwo gento kieki chitaraikirwo na kiekogera twasoma ng'a erio enjera goikera kiregesaku goikera baka abagambi kiro baka bakomugambi onde taiyo gokoru gento kieki oza titaiti toiroreke bungo kerie gekogera biko ye chingaki ode antu singa enchiri etere taringana kigekogera ataracha still ebinebiko in other words chingaki chia still inchi na chiechi yeso ngochare lakini nkikere ritukeri meri ngana ngaki emiakeri we mere ngaine gento kiega sinya sa ritukeri meri ngaine ase Nyasaye. Igo in other words, Nyasaye taratebana. The right time is coming. Pia mono sana nalega kwa Evans Mbaka kuro chinsemo cha doa Katari. Happy Sabbath to you all. Yagote banga nage netoko bago sinigwa imeya omoro velio. Agote banga kwane rango ogotoleka wetera ase obuya nande tali wetera ase bikorwa. Kagetentu kwa nesemeyo. Bono ejitiga toyebekeiga igora baebesi eribere ekabungu kia gatana gatatu koiki gia 10 anyora amang'ana ya some kurwa igonzi iga igore ya some osento gosoma igora togosoma kurwa nera abaebeso ibere kabungu kia gatano na gatatu goika emerong goika 10 8 na kimwatori wa sobuya asenjera yo kwegena ayota arwete asemore abanyene kurende neke wa Nyasaye osetali ase ogokora monto ondeta chagwetogia naki gotore emeremo ya mabokaye tugatongwa ase Kristo Yesu erinde takore ogokora kuya oko Nyasaye arosetie litangani eliototare ime ase okwo bona ekero monta atori gwasobuya bokurwa somotori etu Yesu Kristo Yesu agokora kwabe egekorwa iki yasa mabokaye ekero kwabe egekorwa iki yasa mabokaye obugima bwa Kristo Yesu bokurwa kurime yao bwareta mayaurukigwa koiko gwatana ikobe asigati abantu bamoitebire na abatara moitaba abatara moitaba gokora kwabo okori bwechinginjo chibibi abamboitebire omoiko machenu ako bao okobwa bakorogo kora kwa Kristo Yesu kwa bachenu bwaye okoiga nto igugwetogerie gekwero yo tokorera Yesu kurime yaitu na Yesu manya kori ri otebaiga ncheno bora bubwense Yohana isa toikamugo kia 12 somororo na endo tumugenda 14 kamugo kia 23 toire tobwamate bora segati yo gokoro kuya nobuya tabu ke Yohana isa teke mungu kia ye 14 ende ke mungu ye 12 isa 12 Yesu agakwana na barabo naende akabora incheno mubaso bwense oyo gontunyana takogenda somosunte kurende nabe omubaso bubugima incheno mubaso bwense oyo gontunyana takogenda asomusunte kurene nabe nobo omubaso bobugima asenjirende ngekero kwa moitabire obugima bwabo gonchureri bwabwa obaruburia naende yi komenenye shina tatu manyagoteba nga koranyanje naende bwanje amangana tata na wanje nchena tata ntocho tosoime yao togo soime yao tomenye tuli amanaye ekero manana menye temi y'omuntu yokobe emereme ya mabokaye ogokora kwa Nyasaye gokoba ogokora kwao igoto igugwetogere no manana okora pia mono sana imambia bona sinje chinga kinebiro umancho murigire tigante ngambia mana sinje kweri bali okwendeke kwanyera kobogo sangama na intu gwetera sama boli bunaya na intu nara akonyaga gaguto obeka angetwa manyanga no tole amana bancho baito abaligiria ruchinsemo atimaite morisia Dominic ngana yo mole kabisa kubatakane lesson ya etumeya taite goteba nga enchiri Yesu Kristo mwenyene
tiga tokoro gochora sing'inchi okumo egena na gokora keria aganete una abakristo tokore nase okoira enchiri eye ya kare na kare naye kabe oyo omase bari bakoira enchiri eye Pia sana mulisia anje nara gukura ng'a ekero twamoitebire twamwariganirie ase Yohana eye 12 iagotoa okobua gwokomenya buna abana ba Nyasaye toisa komoa complete obogima bwaitu goika ogwatana kobe ase gati obogima twamenyete ritang'ano bwa obogima tomenyete ekero twamaire obogima bwaitu Nyasaye atokonya tobubuya oiga Pia mono sana Naomi Kemunto Onwonga agoteba nonde ime omorobiri obwansuwe sabatongenderete koba ingosini wa emambe ya bono. Thank you very much ase bali banyala koba kwera chinga kichiabo gosanga muna ntugwetere birengeri byao na maboria kwikira nande esabato ende twakoganira nyara koba gotwara litukore gosasimaligia omulise Dominic tusiekera muno gosaba ya tusaba omonche omorigereria tate Nyasaye mbia muna asing'inchi obia bwao mbia muna asing'inchi gwatoigeire tosabire ng'omoiko omochenu tobekere bia alias totabeka bia na gwetania nsati Nyasaye seni omwanche omorigereria nigeta seni keiga on start twen start Nyasaye tosabire ng'a otorae n'omoiko omochenu na ekero togosoa ase esabato nande gosasima kaba mona into goika maragoba setera Yesu Kristo yoro motwaria amen bimona fano twaro goseni wa gosogosasima okuya twakoganirie amaya kurenegwera nanda sentunda ya gatatu ase chikwaya na matera kurwa ase orogongo rwa gusina boigo isiko ya gosi happy Sabbath